Démarche anshaya bantu batu katu bamanya to, katu bamanya to. Kadi bantu badi baluisha munu wa mala, baluisha population, baluisha ditungu munu wa mala. Kwa mtu akusoutenir chef de l'État, bo badi benza démarche wani mala banda mushinga. Ndi nusakilila bua kutumunako kumanya lwendu lwa tshiawu tshietu tshia diamanya dia mala. Ndi nshinga kumbangilu tuatumanye ni mwena tshiawu tshietu société wetu société kai tumanye ni mubanga bishi mu tunungu tukesi société wetu maison Tshibumba uri ni patron wenda honorable Kanyanga Tshibumba uri babikira ni Nkachibu ki patron fondateur wa société maison Tshibumba fils udo abanyamala mu Kasai Oriental. Ye société mubanga musine contrat wenda ni chao cha Brasimba chumwetu munemu depuis 2014. Ki uri musinye contrat wenda wa distribution ni Brasimba. Waito ni mwalu Brasimba kukanga compte tenu wa ntatu ya Mukasai bitadi démarche menzana nayo ye honorable ni ba banena ba Brasimba ku gouvernement wetu wa Kasai kabi bikumbana to ni mwalu Brasimba kwambila gouvernement wetu wa Kasai bwani wala bien que ni mwanza démarche mais chera mwana bamuvwile nero bamuvwile to kadinka nga chao chani compte tenu wa difficulté ki banena ba province ba chikondwachi kumwamira no katwele ni cha kukwanda muna twakatwe cha kwesha to kanganu cha uche ki ukanganyi kadi haka ngiyi bashi honorable Kachibu distributeur mwabeo mukasai kumushabu kumwamira ni wala twakanyi chibudushala wambula mal kukatanga marbo watanga ndina debonza komande debonza lokatanga mala afika kuditu ukabashebe wambula kuditu afika mwabe wesha bana betu bana ba mala kichenzeke me hanyuma kata wamanyi ni hanyuma naye kada bilumu bya nako lutatu mu DSNCC disponibilité da ma locomotive ni présence wona stock mu Mbujimayi hanyuma kaba ibenza analyse kubo bana betu bana basaba bakabatu bakutuleje lutatu alutu kitetu kuita bushetu bana tushala twachara mala kuditu twahana mwabeo twashadi kada twashadi en tout cas les 5 les 6 premiers mois les 3 premiers mois bala fuko kwambulishi bana be bakwa pinjeu les 5 après les 2 mois les autres mois ya lukulondanyi mondi ya lukulondanyi twalukumona bitatu lwalukumweka pokasika ku prepara préparation ku Brasimba to kama bali longo to musanswani bayikile SNCC wabikala bato mala kuditu kuditu bato hento kuneko lo twalukumweka musanswani baye ku SNCC ku Brasimba ku Lubumbashi bameleka twene ni bagonto tuli ku motivitu kinenu kumona partir wa ngondo wa janvier février mars avril jusqu'à mai kuboneka ku lutatu mu Mbujimayi yemu ni mu Kasai kashim mwene ditu Kabinda Kananga Grand Kasai pratiquement lutatu lwa mala kumweka alwe lwa mala kumweka kachivu chenza ku distributeur kachibuto chivu chenza blocage chivu cha kenza blocage libadi cha Brasimba ke tolo motif to ki honorable amoni na ko lutatu alwa joku mwabeo kuye kukatanga ku négocier ni bana betu bene SNCC ni bene Brasimba qui vont te garantir là c'était mon monde mwitano mwitano mwisambo hanyuma lutatu alwa ku négocier ni bana betu antaila ino ba shali distributeur mais Kasai nyaka fakaka imara tu tuenze bishi ki kum garantir bwana wala tutukwesha tu garantir ngondo ya lokumpane udueto mwa 12 wagon kuditwa mu 12 wagon sisi mwa Mbujimayi sisi mikwabo twabanyina Kabinda Lomami Kananga voilà et ali ba mwesha garantie ayi gouvernement henda walu kubanda gouvernement projet walu ke bikulu Lubumbashi bako confirmer cho cha ba mu confirmer ba nanu eta bala katanga seulement à partir de juillet, août, septembre, mala bangi septembre surtout 12 wagons ya bwete kacha mu 12 wagons bali wala par semaine kako no tulwa mara tu hatu amuno nangu je pense mu champ wetu wa 48 Tshikondo atshi katuyi tukumbaja tshivua Balasimba mulomba to mu 48 amu to. Pourquoi mu 48 ka mushindu wa mala bana ku 4500 ku Balasimba mulomba to. Bualu Balasimba wakalomba bua ne mundi nkange buwe distributeur shale mushinga wa 4500 ku mulanya. Kadi diba dalu kuenzeka mala kayi kuto ukaluya kuli tusuma kazie ditanu ula nayi muabe eu. Aduila mala aji kayi mutere to. Kadu mona bantu baya ku mushinga wa 60000 ku kazie 50000 ku kazie ukapsika kachiboka kuni mala to. Kadi atu alukweta mala 12 bagwao. Ki distributeur kachibu kula kwanza structure wa 42000 francs ku kazie ni 4500 ku mulanya. Kibiri koku ni lelu. Kibiri koku ni lelu. Pourquoi? Puisque walukweta mala akubala ye kudi Balasimba 12 wagons par semaine ni lelu au moins chaque semaine tu dis 12 wagons il fika kuditu ni malade. Ce qui a fait qu'il fallait kusombesha mushinga tel que mu Balasimba mulomba. Mu karandam distributeur mu calculer marge ndadu transport du mianda yonso ni mwa kwenze di mundamu. C'est comme ça que nous sommes, nous sommes chez nous à 42000 ku casier ni ni 4500 comme là. Kadumbu aichezeki. Achi mbakuleja kututufumina. Kadibu wa hanu de hanu nudi bala mbwachi. Di bali twedi musho wa 4500 ngulai. Toa recommander ba de 4500 ngulai. Karande ku casier. Bana beto bakabwela mu mali. Chikondo kampani. Chikondo chumala kayuto basoma mala bunitu abweje mwabeu. Ali babweje mala mu mu yajika. Bahana mala mu mishenga ya mikolo ya 70 ya 2000 francs 1000 francs. Amunu butetu basabilize mushenga wa 4500 ni wa 42. Baju kima tukabida baju. Eji démarche ya mu. Ufek batu bandish mushinga. Toi tu appel ya fek yani voilà nyaturi ni babo kaba ba commerçant ba mukasai. Bajinga ba bandisha mala. Kite tukambe nimo. Oro wa fek kena no protéger ba opérateur to il faut eza hende wala ba consommateur. Kite ba non ikala bina ku vraiment ikala bamba na kabena munjila to. Mulelela to. Hademara 38 800 kuditu il faut tu es la ton marge ndambu tu es la transport we tu es la mara 42 ta ba mili nam. Ki muntu amili tunubikila tunuleja ni kudi démarche asha ya bantu batu kati bamanya to kati bamanya to kadi bantu badi baluisha munu wa mala baluisha population baluisha ditungu kudanda mala fa muntu akuso tenir chef de l'état bo badi benza démarche wani mala banda mushini. C'est comme ça que toi milenu mama taku chintu achi loyanachi hein bon kwambira population bwana kuli bantu bamulisha alors nous sommes besha bana betanu balon balite ba kuwekesha mushinga wa matala ulio kulite ba kubandisha mushinga wa mala twasakidilai twasakidilai bamukalenga journaliste mubwalu budimunda mwa Kasai chena mwaji kumanyeli mbwalu kaito bwalu bwalu tulipo kulumbulula kumbanyilu hadi bakanga chao de marche ivomibangisha kuinshi toni kulu kakwena instance na shumwa udi muhanga bwa kwenza de marche ya bwalu bwa mala mukasa oriental to nangu ndi kumpala kwenu bwa kunushadikile ni lelo bantu bonso abenze de marche bwa mala mweka mukasai par après bwani bakangula chao kimba kangula chao to même en tant que distributeur ngeji de marche ya bun hakumona rareté wa produit ya Brasimba ou munteka comme distributeur wa kupesha ba mwina tanda bonso ba grossiste ni bahanyi ba mala ku détail kubesha mala hama italage abu hama nganda abu bwani bikala bahanyisha mala ku population wetu wa Kasai hanga mundu tatualu kuvuma entre parallèle bantu baya ba débrouiller ba bilimba kanyi zina cha hucha kanyi mala alikubanda mushinga na kubantu bonso Kasai kajima kavuka mwana même bwani yeye ki distributeur alors ngalwanga nyito kupetanga ni bana betu bina Brasimba nwatushi kadi Tangilayi nudi batushiya meme en tant que distributeur ngahipetshanganyi ne bena SNCC bobu kungaccorde bwani non selon démarche idi mienzeka. Gouverneur intérimaire wa province mwenze démarche mwabe bwani kukela mara mukasai wewa distributeur udi wenza démarche mwabe bwani kukela mara mukasai. Alors tudi tuenza bukolo bonso bwani bumudi muloni bina SNCC bwani wagon muvo problème ni mwa wagon bela mala. Alors réglementation yetu udi muimanya mushindu di mbikengeleni tetu nga yetu tudi tumvwana bena SNCC tubangisha wenza démarche ayibo kwangata mala mudi bikenge dibo kunufikishila mu Grand Kasai. Alors mubunyi bwa lutatu mala mamana kwasa lwendu mabangisha kubwele normalement bobu bina société bangambili bwani ndi mumanye twakanyizini tuvwa twenda ku nganda ni nganda yonsu wa mala udi bahana mala etu bwani bateka mulanyi wa mala wa skol wikale ni mushinga wa 4500 nganda yonsu simple kodi mu restaurant udi babikile ni hôtel et restaurant oreka mwikala mushinga wa mala à la limite 5000 voire 5500 mala kaina mwakuita 6000 francs mumbujimaito. Alors fanga moni bwani ba respecter mais yabu selon réglementation des prix mu mu munani mu Congo ngamoni bwani non papa tu changer structure de prix toi yi kudi ministre mumikila malo a mabanji te tukumualeje bwani to bikengele ni nenu badi bumikila malo malu mushinwa mala bumwa mudi batu garantir matukwa ni mala diku tu ne pas le changer mushinwa mala chose faite. Et par après ndi mumanye ni twabangishi ngondo wa kumpala muibili muisatu et tout ça mais bantu bonso bana betu bavu badi improviser mudi pancha da mal ba moni chintu achi chibatonda benji badi benza de marche même ku mulala tulwe badi bambikile kudi président wa FEC wa Kasai Oriental mudunga ambile bwani vous êtes accusé. Il y a les avocats qui défilent chez moi et badi ba quoi accusé bois dumping. En tant que législateur, j'ai revisité la loi. J'ai trouvé que je suis dans les bons. Je n'ai pas abusé. Mon article 6 ou réglementation ou à Michiganache. Parce que là, on parle de prix supérieur. Moi, j'ai appliqué le prix inférieur. Mais selon réglementation Wetu, ni législation Wetu, il n'existe pas une définition des prix. Il n'existe pas. Alors, j'ai dit, le dumping, on m'accuse de dumping. Le dumping, c'est les produits vendus à l'extérieur au prix inférieur. Mais produits fabriqués au Congo, à Lubumbashi. Mais on m'accuse de dumping. Pourquoi? Alors, je suis allé voir la première citoyenne. Il y a telle démarche. Je sais que mon démarche wani mali kale mukasai ou di première citoyenne ou à Kasai oriental ou tumui moi ngata contact ku bantu bons bwani tulpa so bwani produit yi Yikala mu Kasai diba dionso. Nansha muina Kolomami également mwenze démarche umwepele. Lelu tudi ni produit kumwene ditu toujours à notre prix de 38 800 francs. Alors, compte tenu wa dilumbulula muntu mulumbulula kudi commission wa présidence devant vous première citoyenne wa Kasai Oriental banga kise bwami ndi pratiquer prix illicite tant que je n'avais pas les produits. Mais il y a eu des entrées parallèles, il faut y boire kudi bana betu ba exagérer machine. Comme j'étais distributeur, j'ai dit non. Voilà les démarches faites. Ba usine. Même tu as des problèmes, toi. Je suis innocent dans toutes les dans toutes les accusations. Il dit bon, bandondanaï, boani, dit pratiquer prix illicite. Alors, les même en Kulumbulula, bantu monsu badi badi fila mu di londa société mère Brasimba bwani alors kangula chao kayukumbana to wamba bwani mema bwa ndimo kukumbana mu ko acheminer produit yani mukasa oriental ku chemin de fer ambila ibine chemin de fer te tukuye kudi DG wa chemin de fer wetu wa Congo Fabien Moutombe. Il m'a amené chez Brasimba et il a dit que Brasimba, nous sommes prêts wakufila wagon. Bwani, crise wa mala jika Kasai. Alors, chose faite. Lutatulons lou interpellation yons. Il faut bambikile, bambikile, ndumbulula. Mais ce n'est pas aujourd'hui. Bon, même coup d'associé. Ni bana betu ba badi improviser. Bon, kubanshi kuhana mala. Akumakazie, bo tetu kubandisha nabo mushinga kulona abo bonsu bina Kasai. Je prends la population à témoin. Bwani démarche hikale yi accordé ni tubambi. Je ne suis pas ça. Je ne dois pas m'associer. Na shim tubamba ni Kasai badi bagalowa kadebu buloji bo mweke parce que j'ai vu ça. Les gens défilent pour gagner plus. Même si je suis normal parce que ba fabricant, ba producteur, ba di ba produire mal. Mbita bouge boani tout tout mal quoi ça. Haji kau, ni tu ba mbele boani, toi hechi luta tout. Mal ka ino kapito ni ba jula njanja kudi bena katang. Ba julu njanja katun twenta kabidi mal to tetu somba. Auna banda mushikadi bo ampinde mudi njanja yenda de marche mienza ku présidence ku gouvernement provincial wa Kasai, gouvernement provincial wa Lomami. Et aujourd'hui même ndoku di permettre bo même kulowa musokweu en tant que pouvoir ou di mudi tungemu ngwetu tetu wa bina Kasai bo même ku di associé ni baloji mu démarche ou tchène ndi associé to parce que ndi en règle avec ministère de l'économie mufuta bita di ambiance contrôle kadi mul munshia propre mais si que les lubadi ba kan funda bo ndi mpwekesha bintu mishinga pindi eu ndingambile bo bina Kasai ndu bananga ni bintu bihweka mishinga anyi bintu bibanda mishinga démarche nyoyeyi yani bintu bi mala andi même mpana abanda mushinga même ndi muhwekesha mala bishi il faut que tufunda kachibu ku parquet même ki uya yakalumbululani nenu population ki ba yakalumbulula bo mala nuvuno ambani mushinga mukol tuhwekesha mala lelu ndi muhwekesha mala démarche diku ni ba avocat bwani ba mfunda bwani kahana ndimpana mala mishinga mikesi tubandishe bwani tunema Lucas kadi mema ndi mukasai mu mwana wa mukasai mukolela mu mubanga mushinga wanyu haye talaje lelo ndi mwambelire vileu byanyi byonso bini mpeta bili bishala mu vilemu anshi meme mpeta kakesi chemsuku yekulato je suis avec vous. Alors, nous prendre à témoin. Ni nenu bakamona kamba bonso ba journaliste bualu mbobu abu Kasai mbaka bakabunda mvita matuku onso kanutume mvita difuma kweito mvita nyo yaya mutetu nga yetu twamba ni tubandisha bintu mushinga bwa kukisa bana bamwene Kasai chene mu démarche ayito chene ndi associé na buto bobu badi associé ni ministère ya économie bwani babandisha mushinga badi associé bobu ngayabu mais bwani même en tant que distributeur mushiye kudi société wa Brasimba bwani nyikala mpana mala muditungemu kuguro basumba kudi bana betu bakateka habo bahana bwa kuheta marge abo de kengedibwa. Je ne peux pas aller dans la même direction ni bana betu batu twamba matukonsu di Kasai na kalongolo kabishi kadi nwenu abu nu juger population nwangata bwalwebu ndimu nwangata témoin nwangata bwalwebu au cœur même higala kubo mala kubanda mushinga nimpita no kubisanji même kunwambile bwani suite à ça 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 même ni distributeur ni gouvernement provincial toi hangi mu démarche voilà ce qu'il y a bwani bulanywa mala ufika mu 6000 ufika mu 7000 ufika mu 8000 bwa mpindie umudibika bibyaji kakuyi kwak kakuyi bona shebu mu mu kutompeshe mala ndindomba bana betu bonso bahanyi ba mala bateka mala 4500 francs bana betu bobu ni dikuta ba fete bimpa bano mulanywa mala bena mu restaurant bateka mulanywa mala 5500 parce que hadi bwele mu restaurant muntu mwakala mwambelire restaurant wende bimpa nkadre kimpa ka muntu somba à l'aise ni bikwabu à la limite 5500 muntu kahitisha mulanywa mala mu 6000 to parce que mala diku okay. Kumwene ditu depo miula ntenta kakwena mutu di mwakwenze kabili bwani Kasai ngenza nuku kiwani contribution undi ngamba ni bwa mumal chena mbanda chena mpweka chakumvwangana ni bana betu mu démarche ya buto parce que ndi mo évoqué moi beu sur le plan scientifique mwamba bimpa ni démarche ya buidinil parce que article 6 qui ou dit moi qu'on condamné si j'ai pratiqué le prix illicite mais sur le dumping je peux pratiquer le prix inférieur mais ce n'est pas les produits que j'ai vendus à l'extérieur de la République du Congo. Alors, à moins que la loi, réglementation, ou législateur, réglementation à prix, moudiba législateur va définir, bobu ba tuhakan. Alors, moi, né tout, ou dit, mou soulever dumping, et c'est vrai, mais à révisiter loi bimpa, à moi, ni, pratique ou dumping, qu'est-ce que ça signifie? Boye, comment nous avons démarche yen? Qui boit le ndingambani. Magistrat wangata dossier wani badi bende ni mbani tishamala ndi mu pratique dumping. Eh, ni tout ni dossier na kudi population ni tumbambile bwani. Voilà, tu dis bang reproché. Alors, pour ce moment ici, province ou chef de l'État, tiens moi kubwela munjilo wa balojito parce que ndi umwe wa mukati mwa litemu ndi umwe wa mukati mwa litwani Kasai kikala bimp Kasai sur tout le plan social Kasai bana mwana onso mwina Kasai anok mulanyo normal adia kunshima batangila kuba hikala ministère ya économie mikala ko batangila kubwa lubwa ndundu wa matalasi mbamana kuluangana bwa mala to kwekesha batangila kundundu wa matala nyawu du flambe du jour au jour mpindeu chochachi mala kiatu dituya andi nganga alukunyanga mushinga nashime mwine munyanga kanona kunilusa nashime mukwekesha bwana bana betu banoko mais je participe aussi ku développement Kasai ambile population wetu akangule disu umva malo di munda mwakasai. Twasakidilai.